Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoiris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo kushina mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki òf ta despues nos a konosé bo, loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, Bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Paso no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Paso reto tin sigur. Kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union, den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos, ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momento pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan.